Bass du zu Lëtzebuerg gebuer? Wa jo, dann ass d'Chance grouss, dass de u Gott gleefs oder op d'mannst emol gleefs, dass et Gott gëtt. Villäicht schwätz de souguer heiansdo owes mat Gott an du hues villäicht d'Gefill, hien ze kennen. Ma hei ass eppes, wat ech als Chrëscht ganz schwéier verstinn. Wann een dat denkt, wann een denkt, dass et Gott gëtt, dann hunn ech ëmmer d'Gefill, misst dat jo och iergendeppes ausléisen. Wann ech wierklech gleewen, dass et esou eppes gëtt ewéi Gott, deen dat ganzt Universum gemaach huet, deen deen d'Welt gemaach huet an alles wat op der Welt gëtt an dee mech gemaach huet, dann hunn ech d'Gefill, muss dat dach iergendeppes a mengem Liewen änneren. Iergendwéi wéi ech mech behuelen, misst dat dach änneren. An der Bibel, an engem Buch wat Titus heescht, gëtt geschwat vu Leit, an do steet, si behaapte Gott ze kennen, mee hir Doten, also dat wat si maachen, weist eppes aneres. Ech wëll lo heimadder net mam Fanger op dech weisen a soen, du hues gefällegst dech anescht ze behuelen, wann s du gleefs, datt et Gott gëtt, mee et ass éischter fir ze soen, probéier Gott wierklech kennenzeléieren. An ech gleewen, datt wann s de dat probéiers, da wäert hie sech der och weisen An dat wäert positiv Ännerungen an dengem Liewen hunn.